Помогает с давних пор детям друг наш светофор. Объяснит без напряжения детям правила движения. Цвет зеленый проходи, желтый малость погоди. Ну а если красный, стой, дружок, опасно. Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Бүгүн аан дойду үрдүнэн светофор күнэ. Онон бүгүҥҥү мастер-класспытыгар биһиги закладка светофор оҥоруохпут. Биһи светофор оҥорбутугар биһиэхэ наада цветной кумааҕы, светофор дьүһүнүнэн, кыптый, линейка, харандаас, резак уонна клей. Бумаганы ыллыбыт, ортотунан бүк тутабыт уонна кыптыйынан кырыйабыт. Линейка кэтитинэн үс линия тардабыт. Уонна маннык бу ордугун гына кырыйан ылабыт. Онно бу линияларынан бүк тутабыт. Бүк Бу ортокуга үс төкүнүк уруһуйдуубут. Мин клей тугунан түһэриэҕим. Миэхэ маны бумажкой кыракый кырыйарбар резагынан быһарым удобнай. Ат күөх, араҥас, кыһыл кумааҕыларбытыттан кыракый түөрт муннуктары кырыйталыыбыт уонна светофорбут основатыгар клейдиибит. Бастаан кыһыл, иккиһинэн араҥас, үсүһүнэн от күөх. Өссө биир кумааҕыттан плотный хортуонтан өссө биир полоскабын кырыйабыт. Мантыкайбытын чуть иһинэн соҕус кырыйан ылабыт. Мантыкайбыт биһиэнэ бу иһигэр батыахтаах. Манна алларааҥҥы тугунан үттэн суолун Онно эмиэ маны быһабыт. Арыы улахан гына быһыахха сөп. Бу уһун туохпутун илдьэ угабыт. Бастаан дьүһүннээх өттүбүтүн уурабыт, ол үрдүнэн өссө биир сабабыт. Онно манна килиэйдээн кэбиһэбит. Ыллаттыыбыт, илиибит чүүчүк буолан диэн. Оччоҕуна көтүн оҕолор кыһыл дьүһүҥҥэ хайыахтаахпытый? Суолу туораабаппыт, сэрэнэбит. От араҥас тыктаҕына бэлэмнэнэбит. От күөх буоллаҕына суолу туоруохпутун син. Оҕолоор, бүгүн биһиги бэйэбит илиибитинэн закладка оҥорутаарыйа светофору кытта билистибит. Бу закладка түргэнник наадалаах страницаны буларгытыгар туһалыа, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри аҕалыа диэн эрэнэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал!